G'aˬ hk'ehˇ yawˇ huiˍ tseˇ. Gehˇsaˍleˆ miˇ hk'anˬ Gawˍneˍliˆ leh mvuhˇ uiˍ htawˇ haˍ hteꞈ g'aꞈ jawˇ meh. A yawˬ-aˬ, Iˍtaˍliˍ guiˇ maꞈ leh hkuˇ-eu Roˉmaꞈ guiˇ maꞈ hteꞈ maꞈ hk'oˆ taˆ uˉ lanˉ luꞈ-eu yawˇ hui yawˇ mawˇ hteꞈ g'aꞈ meh. A yawˬ-aˬ, guiˬ lanˬ saˍ laˉ hpawˇ g'aꞈ k'a-aw. A yawˬ hawˉ-eu miˬ shawˉ zaˬ dawˬ taw luꞈ miˬ yehˇ-anˉ uiˍ duˬ htanˬ-eu meh. Shaˍ-eu zanˬ-eu Yuˇdaꞈ htawˇ haˍ deuˬ-anˉ a yawˬ chaw ba-aw, miˬ yehˇ-anˉ maˍ tsehˆ leˉ ni guiˬ lanˬ shaˉ-eu meh. Tiˍ naˇ-aˬ, uˍ ciˍ uiˍ htaw hpaw naˍ liˍ 3 laꞈ hk'oˉ yaˍ maˍ-anˉ, yawˇ sanˉ laꞈ hk'oˉ a yawˬ bya ceh ni heu loꞈ-ehˆ yaˇ mawˇ duˬ-euˬ meh. Miˬ yehˇ-euˬ mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ hteꞈ g'aꞈ a yawˬ jawˇ gaˇ oe-aw, Gawˍneˍliˆ-oˬ, leh hkuˇ le-euˬ meh. A yawˬ gu duiˬ duiˬ yaw mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ hk'oˉ g'aꞈ-anˉ haw tcuh-aw, Chaw hpaˍ-oˬ, a jehˬ ehˉ hteˇ leh ehˉ k'oꞈ nehˬ-euˬ meh. Mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ hk'oˉ g'aꞈ ehˉ-eu, Nawˬ leh guiˬ lanˬ shaˉ-eu jeˬ-anˉ maˍ ehˉ, nawˉ aˬ chawˬ-anˉ chaw ba nehˬ-eu jeˬ-anˉ maˍ ehˉ, miˬ yehˇ nuˇ hk'anˇ shiˉ-eu miˇ neh nawˬ hui shaˉ dawˬ-anˉ naˉ haꞈ nehˬ laˬ-euˬ meh. Nyuˬ mvuhˉ Yuˇbeˍ meuˍ-anˉ htawˇ haˍ hpehꞈ g'a-aw, Beˍtuˍluˆ leh hkuˇ-eu Siˉmonˍ-anˉ biˇ hkuˇ laˬ yaˇ-awˬ. Iˉ maˇ laˇ shaˆ lawˇ tzeˇ jawˇ-eu Siˉmonˍ leh mvuhˇ uiˍ shaˍ k'oˆ jawˇ-eu htawˇ haˍ hteꞈ g'aꞈ-eu nyiˇ mvuhˇ-anˉ a yawˬ yaꞈ loꞈ meh. Hk'oˆ naˇ, mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ hk'oˉ g'aꞈ k'oꞈ doꞈ-iˉ-euˬ meh. Gawˍneˍliˆ-aˬ, a yawˬ-euˬ zaꞈ k'a nyiˬ g'aꞈ hawˉ-eu yehˇ hteꞈ g'aꞈ-anˉ hkuˇ-euˬ meh. Yehˇ hk'oˉ g'aꞈ guiˬ lanˬ saˍ laˉ hpawˇ g'aꞈ k'a-aw, a yawˬ-euˬ hkuiˉ laˬ geuꞈ luꞈ-eu yehˇ hteꞈ g'aꞈ meh. Hk'a peuˬ laˇ-euˬ gaˇ kawˆ hk'oˉ aˬ ha suhˉ g'aꞈ-anˉ dawˇ nehˬ-aw, Yuˇbeˍ meuˍ-anˉ hk'ehˇ g'a-euˬ meh. Yawˬ nu yawˬ aˬ ha suhˉ g'aꞈ Yuˇbeˍ meuˍ dawˬ hpeh iˉ keuˆ ngeh, Beˍtuˍluˆ-aˬ, nu lo chehˇ laˇ-euˬ miˇ neh guiˬ lanˬ shaˉ leˇ-eu leh nyuˇ uiˍ-anˉ daꞈ leˇ-euˬ meh. A yawˬ hawˬ mehˍ laˇ-awˇ htiꞈ jeˬ hpaˍ dzaˬ mawˬ-eu meh. A yawˬ g'aˇ duˬ dzaˉ laˇ shaˆ luꞈ ngeh yawˇ sanˉ laꞈ hk'oˉ heu loꞈ-ehˆ a yawˬ yaˇ mawˇ-euˬ meh. Mvuhˬ hpanˇ le-awˇ, aˉ bui bui ma loꞈ-ehˉ g'eh-eu htiꞈ hmꞈ, laꞈ cheˇ oeˍ cheˇ-anˉ aˉ caˆ paˍ-awˇ, miˉ chaˬ hk'oˉ taˆ aˬ za za-ehˉ hpehꞈ hk'a leꞈ loꞈ gaˇ yaˇ mawˇ-euˬ meh. Aˉ bui hk'oˉ-euˬ laꞈ hk'oˉ oeˍ hkuiˉ tcuhˍ-eu jeˬ zaˬ, joe joe-ehˉ chaw-eu jeˬ zaˬ hawˇ-eu, aˉ jiˇ deuˬ htiꞈ kuˬ uˉ-eu meh. Hteˇ shaˉ htiꞈ shaˉ ehˉ-eu, Beˍtuˍluˆ-oˬ, htuˉ-oˆ sheˍ dzaˬ-oˬ. Ehˉ k'awꞈ, Beˍtuˍluˆ ehˉ k'oꞈ nehˬ-eu, Shawˍ hpaˍ-oˬ, aˬ jeˬ keu le k'awꞈ ngaˇ maˬ dzaˬ. Zuhˇ suhˉ k'oˍ-anˉ taˍ le-awˇ, maˍ shawˉ-a leh ehˉ htaꞈ-euˬ yawꞈ jawꞈ jeˬ-anˉ htiꞈ jawˇ-eˬ ngaˇ maˬ dzaˬ haw-a. Hteˇ shaˉ hk'oˉ shaˉ a yawˬ-anˉ hpaˇ ehˉ-eu, Miˬ yehˇ neh yawˇ shawˉ ma leh hk'a ehˉ-euˬ jeˬ-anˉ maˍ shawˉ-a leh nawˉ maˬ nehˬ hk'oˍ ma. Hk'oˉ loꞈ-ehˉ suhˍ po keu ni peuˬ laˇ-awˇ, aˉ bui bui ma-anˉ duˇ-eu hk'oˉ hmꞈ mvuhˬ-anˉ g'euꞈ da k'oꞈ le-euˬ meh. Yawˇ sanˉ laꞈ hk'oˉ yaˇ mawˇ-euˬ gaˇ kawˆ hk'oˉ-euˬ dawˬ tuiˬ-anˉ Beˍtuˍluˆ zanˬ le-awˇ jawˇ ngeh, Gawˍneˍliˆ neh hk'ehˇ g'eh leꞈ-euˬ htawˇ haˍ hk'oˉ suhˉ g'aꞈ, Siˉmonˍ nyuˇ-anˉ naˉ haˍ hk'a leꞈ-awˇ, nyuˇ g'oˇ hk'ehˍ-anˉ oe keu-awˇ yawꞈ luꞈ-eu meh. Beˍtuˍluˆ leh hkuˇ-eu Siˉmonˍ hk'oˉ g'aꞈ heuˆ gaˇ maˍ yaꞈ-a loˬ leh, a yawˬ maꞈ naˉ haˍ-eu meh. Yawˇ sanˉ laꞈ hk'oˉ yaˇ mawˇ-euˬ gaˇ kawˆ hk'oˉ-euˬ dawˬ tcuiˬ-anˉ Beˍtuˍluˆ shaˉ sawˉ haw loꞈ ngeh, yawˇ sanˉ miˬ yehˇ a yawˬ-anˉ ehˉ-eu, Naˇ haˍ sheˇ. Htawˇ haˍ suhˉ g'aꞈ nawˬ hui ponˬ le-euˬ meh. Lehˬ hmawˬ-anˉ yaꞈ hk'aˇ yaˇ-oˬ, maˍ nyi naˬ ni a yawˬ maꞈ nehˉ le-oˬ. Aˬ jeˬ miˇ nehˉ ehˉ naˇ, a yawˬ maꞈ-anˉ ngaˬ nehˬ biˇ oe-euˬ ma. Hk'oˉ ngeh, Beˍtuˍluˆ zaꞈ hk'ai-awˇ aˬ ha suhˉ g'aꞈ-anˉ ehˉ nehˬ-eu, Nawˬ maꞈ poˍ loꞈ-eu g'aꞈ ngaˇ maˬ aˬ jeˬ loꞈ-eu oe hteˇ. Aˬ ha suhˉ g'aꞈ ehˉ-eu, Guiˇ maꞈ-anˉ uˉ laˇ-eu yawˇ huiˍ yawˇ mawˇ pyeuf-eu Gawˍneˍliˆ neh ngaˬ maꞈ-anˉ hk'ehˇ leꞈ-eu meh. A yawˬ-aˬ, miˬ yehˇ-anˉ uiˍ duˬ htaꞈ-eu htawˇ haˍ yawˇ muiˬ htiꞈ g'aꞈ pyeuf-awˇ, Yuˇdaꞈ htawˇ haˍ dawˬ taw luꞈ a yawˬ-anˉ yawˇ zuhˇ baw-eu meh. Nawˬ-anˉ a yawˬ-euˬ nyiˇ mawˇ hkuˇ anˇ-awˬ, nawˬ neh ngehˬ-eu htuˉ-euˬ dawˬ-anˉ naˇ haˍ-eu g'aˇ duˬ, miˬ yehˇ-euˬ mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ htiꞈ g'aꞈ a yawˬ-anˉ ehˉ le-euˬ meh. Aˬ ha suhˉ g'aꞈ-anˉ Beˍtuˍluˆ hkuˇ anˇ-awˇ uˍ ciˍ biˇ yaꞈ-euˬ meh. Yawˬ nu yawˬ a yawˬ lehˬ hmawˬ-awˇ aˬ ha suhˉ g'aꞈ nehˉ le-euˬ meh. Yuˇbeˍ meuˍ-anˉ jawˇ-eu jan-eu htawˇ haˍ htiꞈ paˆ na deuˬ k'awꞈ, a yawˬ-euˬ mehˬ na chaw hteh g'ai-euˬ meh. Yawˬ nu yawˬ Gehˇsaˍliˆ meuˍ-anˉ le keu-euˬ meh. Gawˍneˍliˆ-aˬ, a yawˬ-euˬ aˬ yuˬ aˬ nyiˉ hawˇ-eu chaw deuˬ hkuˇ uiˍ htaꞈ-awˬ, Beˍtuˍluˆ laˇ keu gaˇ dawˬ luꞈ-eu meh. Beˍtuˍluˆ iˉ hkanˉ laꞈ hk'oˉ uˉ leˇ-eu leh g'ai ngeh, a yawˬ-euˬ aˬ hkuiˉ dawˬ hpeh Gawˍneˍliˆ hpawnˬ tcuhꞈ hpawnˬ donˬ donˬ-euˬ meh. Ehˉ k'awꞈ, Beˍtuˍluˆ neh a yawˬ-anˉ g'eu htu-awˇ, Htuˇ-oˬ, ngaˇ k'awꞈ chawˇ haꞈ yaꞈ tehꞈ ma leh ehˉ nehˬ-euˬ meh. Beˍtuˍluˆ Gawˍneˍliˆ-anˉ dawˬ ngehˬ chawˬ ngehˬ chawˬ-ehˉ iˉ hkanˉ uˉ leˇ ngeh, htawˇ haˍ g'awˬ mya ni uiˍ leˉ htaꞈ-euˬ gaˇ yaˇ mawˇ-euˬ meh. Htawˇ haˍ hk'oˉ deuˬ-anˉ Beˍtuˍluˆ ehˉ nehˬ-eu, Yuˇdaꞈ htawˇ haˍ htiꞈ g'aꞈ aˬ chawˬ chawˇ jeuˬ-anˉ chawˬ chawˬ-eu maꞈ ehˉ, dawˬ deh g'a taˍ-eu maꞈ ehˉ, maꞈ mvuhˇ hk'uˍ-eu gaˇ kawꞈ nawˬ maꞈ yawˇ muiˬ hpaˍ-ehˉ shiˍ duˬ-eu meh. Ehˉ k'awꞈ, htawˇ haˍ htiꞈ g'aꞈ-anˉ iˍ maˍ muiˬ maˍ shawˉ-eu htawˇ haˍ lehˉ maˍ yaˇ sawˉ-eu g'aˇ duˬ, miˬ yehˇ ngaˬ-anˉ mehˬ nehˬ laꞈ g'aˍ-euˬ meh. Khoˉ-e miˇ neh, ngaˬ huˉ biˇ hkuˆ laˬ le ngeh, ngaˇ dawˬ maˍ htuˇ ni laˇ-euˬ maˬ. Nyi mvuhˇ po jawˇ-aˬ, aˬ jeˬ miˇ neh ngaˬ huˉ biˇ hkuˆ laˬ le hteꞈ leh naˇ haˍ mawˬ miˇ-a. Gawˬneˍliˆ ehˉ-eu, Tcuhˉ yaꞈ-euˬ suhˍ nawˉ, nyi loꞈ-ehˉ uiˍ tiˍ htaw naˍ riˍ suhˉ laˬ hk'oˆ hkanˍ-aw. Ngaˬ nyi laˬ hk'oˆ ngaˇ guiˬ lawˬ sha luˬ-eu ma. Jaˇ tuˬ nyi yawˬ shehˍ bya-eu mehˬ tsuhˍ duˬ luˬ-eu tawˇ ha tiꞈ g'aꞈ ngaˬ hui meꞈ shi yawˬ le-euˬ meh. Aˬ yawˬ ehˉ-eu, Gawˬneˍliˆ-oˬ, nawˬ hui shaˉ dawˬ-anˇ Miˬyehˇ gaˬ-awˬ. Nawˬ na shaˍ zaˍ zaˍ zaˍ-anˇ chaw ba-euˬ aˬ yawˬ shiˍ luˬ mawˇ luˬ meh. Yuˇbeˍ meuˬ-anˇ tsawˇ haˍ hk'ehˇ g'eh-awˬ. Beˍteˍluˆ lehˇ hkuˇ-eu Siˉmonˍ hk'oˆ g'aꞈ-anˇ biˇ hkuˇ laˬ-iˉ-awˬ. Iˍ maˍ laˇ shaˉ lawˇ zeˇ jawˇ-eu shaˍ k'o jaˇ Siˉmonˍ leh nyiˇ-eu g'aꞈ-euˬ nyi-awˬ, aˬ yawˬ yaꞈ luˬ meh leh ehˉ-eu meh. Hk'oˆ miˇ neh tiꞈ po tehˉ nawˬ-anˇ biˇ hkuˇ laˬ le-euˬ ma. Nawˬ nyi ma keu-awˬ laˇ nehˬ laˬ-euˬ guiˬ lawˬ huiˍ nyi-a. Nyi huˉ ngaˬ maˬ dawˬ taw luˬ heu gaˇ Miˬyehˇ mehˬ shi uiˍ laˇ htaꞈ-awˬ. Sanˍ hpaˍ Miˬyehˇ neh nawˬ-anˇ mehˬ nehˬ tcuh nehˬ-awˬ biˇ ngehˬ-euˬ dawˬ deuˬ-anˇ naˇ haˍ-eu leh dawˬ luˬ-eu ma. Hk'oˆ ngeh, Beˍteˍluˆ dawˬ ngehˬ-eu aˉ danˬ beh-awˬ heu loꞈ-ehˉ ehˉ-eu meh. Miˬyehˇ mehˆ hpyawˬ huiˍ nyi maˬ chehˇ-eu gaˇ k'awꞈ, nyi mvuhˇ ngaˇ shiˍ duˬ-eu ma. Aˬ geu jeˬ chawˇ jeuˬ pyeꞈ-eu maˬ hkanˍ, aˬ yawˬ-anˇ gu-awˬ yaw chaꞈ yaw dawˇ jeˬ mvuhˇ-eu chawˇ haˍ-anˇ aˬ yawˬ nyi ma chaˬ-eu meh. Dawˬ taw hk'oˆ taˇ Sanˍ hpaˍ pyeꞈ-eu Yeˍsuˆ Hkaˍliˇ baˬ daꞈ neh nuˇ shaˉ oˍ-eu jeˬ zaˍ-eu gaˇ k'awꞈ, laˬ hk'aˬ chehˇ-eu guiˬ lanˬ dawˬ hui-anˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chawˇ haˍ deuˬ jawˇ gaˇ biˇ mehˍ iˉ-euˬ nawˬ maˬ shiˍ nya meh. Yoˇhanˬ iˉ cuˬ shawˇ-eu gaˇ k'awꞈ dawˬ mehˍ mehˍ-eu hk'oˆ tcuhˉ naˇ, Gaˍliˍlehˇ miˇ hk'anˬ-anˇ neh danˬ beh-awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ miˇ hk'anˬ de ni laˬ hk'aˬ chehˇ-eu guiˬ lanˬ dawˬ gaˬ byan iˉ-euˬ nawˬ maˬ shiˍ luˬ meh. Naˍzaˍrehˆ chawˇ haˍ Yeˍsuˆ gaˇ k'awꞈ maˬ ehˉ, aˬ yawˬ-euˬ hk'oˆ taˇ Miˬyehˇ neh muiˬ-eu shawˇ-eu Yaˇ suhˉ Miˬyehˇ hawˇ-eu baˬ oˍ aˬ yuˬ-ehˉ shehˆ daꞈ nehˬ-euˬ gaˇ k'awꞈ maˬ ehˉ, nawˬ maˬ shiˍ luˬ meh. Miˬyehˇ aˬ yawˬ nehˬ-ehˉ jawˇ-eu miˇ neh, aˬ yawˬ yawˬ gaˇ na luˬ iˉ doe-awˬ. Yawˇ muiˬ jeˬ mvuhˇ mvuhˇ-ehˉ, nehˬ-euˬ baˬ oˍ mo shaˍ luˬ-eu chawˇ haˍ deuˬ-anˇ naˇ gawˇ la htaꞈ nehˬ-euˬ meh. Iˉsaˍreˍlaˆ miˇ hk'anˬ hawˇ-eu Yeˍruˆsaˍlehnˍ meuˬ laˬ hk'oˆ, aˬ yawˬ neh hk'aˇ mvuhˇ-euˬ yawˬ jeˬ na luˬ-anˇ mawˇ duˬ-eu chawˇ hkanˍ ngaˬ maˬ ma. Hk'oˆ naˇ, aˬ chawˬ neh aˬ yawˬ-anˇ zuhˇ liˍ laꞈ yaꞈ hk'oˆ taˇ taˍ shehˍ-euˬ meh. Ehˉ k'awꞈ, suhˍ naw byan laˇ ngeh Miˬyehˇ neh hpaˇ biˇ k'oꞈ dehꞈ laˇ-oˆ. Aˬ yawˬ-euˬ g'aw mawˇ biˇ mawˇ le-euˬ meh. Ehˉ k'awꞈ, chawˇ haˍ dawˬ taw luˬ-anˇ biˇ mawˇ le-euˬ maˬ ngeuˇ-a. Gaˇ k'awꞈ hui saˇ hkiˉ biˇ hkanˍ meuˬ g'aˇ duˬ yaw duˬ duˬ-ehˉ biˇ mawˇ duˬ-eu leh, yaw beh neh Miˬyehˇ neh chehˇ do htaꞈ-euˬ chawˇ haˍ deuˬ pyeꞈ-eu ngaˬ maˬ hui myaꞈ g'aˬ-anˇ biˇ mawˇ laˬ-eu tehꞈ meh. Aˬ yawˬ g'oꞈ dehꞈ laˇ g'aˬ miˇ cha ngaˬ maˬ aˬ yawˬ nehˬ-ehˉ dzaˬ taˍ dawˇ taˍ-euˬ ma. Miˇ hk'anˬ zaˬ deuˬ-anˇ dawˬ mehˍ mehˍ-awˬ. Dehꞈ luˬ-eu deuˬ-anˇ maˬ ehˉ, chiˇ-euˬ deuˬ-anˇ maˬ ehˉ, yaˇ hk'aˬ biˇ daˇ-eu g'aˇ duˬ Miˬyehˇ neh chehˇ do htaꞈ-eu g'aˬ aˬ yawˬ meh leh saˇ hkiˉ hkanˍ meuˬ g'aˇ duˬ ngaˬ maˬ-anˇ aˬ yawˬ dawˬ biˬ laˬ-euˬ meh. Aˬ yawˬ-anˇ hk'aˇ jan-eu chawˇ haˍ dawˬ taw luˬ, aˬ yawˬ chaw mawˇ-euˬ baˬ oˍ ba da neh iˍ baˆ hpehꞈ-eu jeˬ-anˇ za-eu gaˇ k'awꞈ, Miˬyehˇ g'aˇ duˬ ngehˬ dan-eu chawˇ haˍ dawˬ taw luˬ saˇ hkiˉ hkanˍ htaꞈ-eu jaˇ-eu meh. Beˍteˍluˆ dawˬ ngehˬ luˬ ngeh, aˬ yawˬ-euˬ dawˬ-anˇ hk'aˇ naˇ haˍ luˬ-eu chawˇ haˍ dawˬ taw luˬ hk'oˆ taˇ, muiˬ-eu shawˇ-eu Yaˇ suhˉ Miˬyehˇ zaꞈ le-euˬ meh. Yuˇdaꞈ chawˇ haˍ maˬ ngeuˇ-eu deuˬ-anˇ k'awꞈ, Miˬyehˇ neh muiˬ-eu shawˇ-eu Yaˇ suhˉ Miˬyehˇ shehˆ daꞈ nehˬ-euˬ gaˇ Beˍteˍluˆ nehˬ-ehˉ Yuˇbeˍ meuˬ-anˇ neh laˇ-euˬ jan-eu Yuˇdaꞈ chawˇ haˍ deuˬ zanˬ leˇ-euˬ meh. Aˬ jeˬ miˇ neh ehˉ naˇ, chawˇ haˍ hk'oˆ deuˬ dawˬ g'awˬ mya jeˬ ngehˬ-awˬ, Miˬyehˇ-anˇ chi huiˍ chi maˇ gaˇ aˬ yawˬ maꞈ yaˇ gaˬ-euˬ meh. Beˍteˍluˆ ehˉ-eu, Chawˇ haˍ hui deuˬ k'awꞈ aˬ duiˬ maꞈ loꞈ-ehˉ muiˬ-eu shawˇ-eu Yaˇ suhˉ Miˬyehˇ za-euˬ meh. Aˬ yawˬ maꞈ iˉ cuˬ laˬ hk'oˆ iˉ cuˬ shawˇ gaˇ aˬ suˉ g'a hpaˇ la choˬ nyaˇ htaˇ, hk'oˆ miˇ neh, Yeˍsuˆ Hkaˍliˇ-euˬ chaw mawˇ uiˍ mo iˉ cuˬ shawˇ-eu g'aˇ duˬ, chawˇ haˍ hk'oˆ deuˬ-anˇ aˬ yawˬ dawˬ biˬ-euˬ meh. Hk'oˆ naˇ, aˬ yawˬ maꞈ nehˬ-ehˉ hteꞈ hk'ehˍ jawˇ nehˬ laˬ-eu g'aˇ duˬ, Beˍteˍluˆ-anˇ aˬ yawˬ maꞈ shaˇ-euˬ meh.